Tutorial memeras jeruk. Diperas-peras. Putihnya seperti apa ini guys? Seperti daki bawang guys. Asik. Wih, menggunakan skill dia guys. Menggunakan skill dia guys. Wih, sekan dia ini. Krep. Wih, lalu ya nih batau nih dia betul. Wih. Wih, gini sekali jadi agak perindapan deh nih. Bisa aja guys. Wih, bisa. Ya peluang. Nah, ayo tar. Terus glek rasanya dong. Wih, ini sekali celam-celam bro. Cara menghilangkan kokoan guys. Taruh nipis nih belum. Dikasih uyah guys. Jelas benar. Caplok guys. Dijamin hilang guys. Sing dari darin ya loh. Keke asane kau. Keke asane kau. Gimana rasanya? Batu langsung hilang guys. Batu langsung hilang. Wih. Manjur guys. Manjur. Direkomendasikan untuk anda yang penderita kokoan yang membandel. Yang membandel. Dengesan sing. Sing. Oke, sekian. Terima kasih guys.